Фараст регионы ӕмӕ 11 горӕты. Уӕрӕсейы фӕндзай ӕрыгон адӕймаджы абалц кӕндзысты тохы намысы бынӕттӕм. Архайынц Ломоносовы номыл ӕппӕтадӕмон клубы. Ацы аз ӕххӕст кӕнынц Грозный Крым, зӕгъгӕ, проект. Бабӕрӕг кодтой Зӕдты сахар, Беслӕны фыццӕгӕм скъола. Абалц кодтой Куырттаты коммӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Беслӕны судзаггаг скъола фӕсивӕд телевизорӕй федтой. Трагеди егъау кӕй уыд, уый бамбӕрстой фыццӕгӕм скъолайы кӕрты ӕмӕ зӕдты сахар куы бабӕрӕг кодтой, уӕд. Цыртдзӕвӕнтыл сӕвӕрдтой дидинджытӕ, сӕ цӕстысыгтӕ бауромын ӕрыгон адӕмӕн сӕ бон не сси. Без слез не обошлось, но и сейчас. Я действительно не ожидала, что такие эмоции вот. Дыккаг бон фӕсивӕд экскурсийы абалц кодтой Куырттаты коммӕ. Сӕ фыццаг ӕрлӕууӕн уыд нӕлгоймӕгты алайнаг моладзандоны раз. Фӕсивӕды ацы бынаты рӕсугъддзинад дисы бафтыдта. Сӕ хуызисӕнтӕ сарӕх кодтой, къамтӕ бынатӕй ӕрвыстой сӕ хӕлӕрттӕм нӕ бӕстӕйы ӕндӕр горӕттӕм. Отлично. Уазджытӕн радзырдтой мӕсгуытӕ ӕмӕ гӕнахты тыххӕй дӕр. Также башни служили как средство коммуникации. То есть, когда идут враги, на одной из башен зажигали огонь, и все другие башни, все точки, их видно, с каждой точки видно все башни. И уже жители видели, что приближаются враги, и как бы готовились к обороне. Дзӕуджыхъӕуы уазджытӕ ирон адӕмы тыххӕй базыдтой ног хабӕрттӕ ӕмӕ таурӕгътӕ. Барбашовы фӕзы сӕм ӕнхъӕлмӕ каст Мырыкаты Артеми. Ӕрыгон экскурсовод сын радзырдта Дзӕуджыхъӕумӕ бахизӕны тугкалгӕ тохы тыххӕй, советон салдӕтты хъӕбатырдзинады тыххӕй. В 1942 году, в ноябре месяце, когда на этих местах разворачивались ожесточенные бои, то младший сержант Орджоникидзевской дивизии внутренних войск НКВД Петр Парфенович Барбашов 9 ноября 1942 года, выполняя, КАМАЗ, кома, выполняя приказ командования по уничтожению огневых точек противника, своей грудью закрыл амбразуру вражеского дзота. Знон дӕр ма Ирыстон нӕ уазджытӕн дард уыд, фӕлӕ ныр йемӕ куы базонгӕ сты, уӕд сӕ зӕрдӕтӕм фӕндаг ссардта. Фӕсивӕд куыд радзырдтой, афтӕмӕй балцы размӕ республикӕйы тыххӕй чингуыты кастысты. Ирыстонӕй рацӕугӕ зынгонд адӕмы дӕр зонынц. Я знала, что эта республика находится на Ӕз ӕй зыдтон, республикӕ хӕххон бынаты кӕй ис, уый. Ам ӕрдз тынг рӕсугъд у, хӕхтӕ ӕмбӕрзт митын худтӕй. Уыимӕ ма мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд алайнаг моладзандон. Рагӕй йӕ бӕллыдтӕн бабӕрӕг кӕнынмӕ ӕмӕ ныр мӕ къухы бафтыд. Ӕз ӕй зыдтон зындгонд зарӕггӕнджытӕ Мияги ӕмӕ Эндшпиль Цӕгат Ирыстоны кӕй сты, уый, уӕдӕ ӕппӕт дунейыл зындгонд дирижер Гергиты Валерий дӕр чи нӕ зоны. Ломоносовы номыл ӕппӕтадӕмон клубы ис 600 адӕймагӕй фылдӕр. Кӕнынц рухстауыны куыст, архайынц конкурсты. Нӕ бӕстӕйы алы горӕттӕ бӕрӕг кӕнынц. В клубе есть два флагманских проекта. Это Клубы дыууӕ проекты ис. Фыццаг Ломоносовская ассамблея, зӕгъгӕ, цӕуы Петербургы. Ацы конкурс арӕзт у литературӕйы къабазы хи чи фӕлвары, уыцы фӕсивӕдӕн. Сфӕлдыстадон мадзалмӕ ӕрбамбӕлынц фондз боны ӕмгъуыдмӕ. Дыккаг проект «Ломоносовский обоз», зӕгъгӕ, йӕ сӕйраг нысан Уӕрӕсейы хуссары цӕрджытӕ Стыр Уӕлахизмӕ цы стыр ӕвӕрӕн бахастой, уый базонын. Кавказ бабӕрӕг кӕнын къухы бафтыд фӕндзай адӕймагӕн. Ребята приехали, познакомились с соседями. Фӕсивӕд ссыдысты ӕмӕ Ирыстонимӕ базонгӕ сты. Нӕ республикӕйы рӕсугъд бынӕттӕ федтой. Фӕстӕмӕ сӕ хӕдзӕрттӕм куы ацӕуой, уӕд сӕ хӕлӕрттӕн, зонгӕтӕн, бинонтӕн сӕ ӕнкъарӕнтӕ раргом кӕндзысты. Ацы проекты руаджы нӕ республикӕмӕ туристтӕ сарӕх уыдзысты. Мадзал аразджытӕ ӕнӕкоммерцион организаци «Звезда» ӕмӕ нациты хсӕн ахастдзинӕдты фӕдыл федералон агентад. Туристон программӕмӕ гӕсгӕ зонгӕ кӕнынц Цӕгат Ирыстоны, Цӕцӕны республикӕйы, Стъараполы ӕмӕ Краснодары крайы рӕсугъд бынӕттимӕ. Балцы кӕронбӕттӕн уыдзӕн дыууынӕстӕм августы Хъырымы. Уазиты Зӕлинӕ, Плиты Хетӕг, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.